They make the playoffs. So not about you, but you, I will miss. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Everything okay? 好，我们看一下 Kim 这位选手以往的荣誉是，还是不错的。看他的这个数据的话，因为队伍的成绩也不是特别好，所以他个人的数据卡池是拉满了，还是不错的。是的，那这个其实我觉得雷达图他本身 Yes, okay, okay, yes, okay. Thanks off his mic for me. 整体评估不能完完全全的体现一个选手的真正实力。万一他今天比如说状态爆表，对吧？就对 ，Let's go。也不好说，或者说 Sacramos， 不不，可能今天因为身体啊或者状态的原因，就不是很舒服，也可能打不好嘛。Hello， Hi man， 哦，还是拉莫斯。看一下 Nova 现在是7-3排名第三。You forget the donate for me. Viral, viral, viral. You forget the wait for me. Why? I'm waiting for it. 当时Come on, I'm waiting for your donate. Come on. 防守或者是进攻，没有一点让游侠有多余的，完全是下的没有任何瑕疵。在上周Legend Not Play 都被打完之后，拉莫斯成了唯一一个，因为他打的盘算比较少，只打了一次，所以他也可以勉强算是一个没有输过的男人。是的，同样我也非常期待口香糖男孩这一周的表现，他依旧是沿用上过塔组Ramos, Sacro Ramos, Oh my God, his play 塔组让我们眼前一亮呢。我觉得作为世界冠军，卡组不可能少。来看一下那边卡池就是来哦 challenge no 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 比较低，是的，上一场打了一个打了一个2-0啊，二杠零，是的。那这边大家也可以通过屏幕左下方的黄战争官网clcn.cn 来报名现场观赛。主要是要看一下他们两个的班卡，因为其实不管是哪个队遇到这样的拉莫斯都挺头疼的，因为他只打了一场比赛，他是世界冠军，而且他只用了一套卡组，那我怎么搬呢？是的，所以说这样就特别的难针对了。那就两种方法，一种是我搬的，另一种方法是我搬电磁塔的就可以了，所以还是把电磁塔搬。你上一周在区五妹那边的转的快，到电磁塔拼，所以就这样子赛了。没什么问题，别耽误了，加油！红三，红三，我们赢！公主加上飞桶用的特别多嘛，然后没有直接搬掉飞桶，那说明可以手里的牌，要不然就是，我有办法去掉。OK， 那后面再来抢头。不仅搬掉公主，相当于是卡。上抢头来，你出来不抢了？是的。King 的话，作为轮换上场。Thank you, Viral。多。那个需要买了一份翻脸组吗？一套。是的。比较头疼的。Nói một chút thì sau trận chúng này thì chúng ta sẽ còn 3 trận nữa, nhưng mà đối thủ của Nova đều là những cái 4 đội đang nằm ở dưới bảng yếu. King 必须要发挥出很好的表现，就像他上一次赢 Aaron 一样。How much money do you have? 上次赢的亚洲冠军嘛，他这次需要赢。I don't know. But just speak English. Yes, speak English. But not good. Not bad. Not bad. 公主都没有的情况下，我觉得胖子。有可能会登场，一些推进型的卡组或者是一些毒矿。OK, let's go, don't. 消耗型的。Sakura Mofa and King. 好，这边冰人，那这已经不是胖子了。把控有了一下。这边成立了个电法，看一下直接交法术还是出刺客了。King 这边很有可能是三中的卡组。看一下拉莫斯的幽灵，这边双方都在试探啊，电车三冲，看一下是大三冲还是小三冲，因为这套电车的话有大皮卡，也有带就是快速三冲的。是的，好，我们看一下这边毒药出来之后，那稍后电车在另外一方向组织了一发进攻。对，看一下这边手上有没有皮卡的手。哇哇哇，不然接皮卡手还是来再冲一下，快赛够了。Oi, đặc biệt bên kia, come on. Bởi vì làm gì một chút bên này là respawn rồi. Respawn bên này là minor.
哦，拉莫斯后面要跟牌了，因为这把费用是整整赚了一个皮卡的。小王，你威城锤控制了，好像没有电法了。我这边可靠着，还靠着了，交了一个小电。那我们看接下来这边 King 解了一下对面的这个黄毛之后 ，King 这波反打拉莫斯不好守，因为电法没办法下。老板哥，电法下团火那还不错。靠这，靠这的，小王。哎，我也可以吧，但是拉莫斯这边的血量是稍微低了一些。电法这样的话还是要守下，不然直接防住塔了。哦，这个黑棋断没破，是，但是这个幽灵来防黑棋也没问题，但是这个幽灵下的失误了一点，因为它可以让黑棋的盾被共筑塔打掉。他的幽灵再去看看塔木柱对应力啊，然后被那个暗赛过不住就很亏。所以我们当时可以 outside go， 明白了，可能被摔个来，摔个来，三个不切多了。卖一下有，就大不大折了，比较三个摸可能来不掉，比较高龙乌罗，这个高一砸到，有个砸到，能砸得来，因为这个贝卡和飞，因为本就高，对不对？然后龙来砸，这贝卡来砸到龙，对应的这边还得踩吗？来，outside go 没准。破掉不至于，把连不二三狗也来，不要血了。这个考虑毒还是考虑怎么样？就毒的话，有可能伤害抢不过。对，光杀 B， 对，跟兵我再毒，这边直接。人太笨了，再干了，皮卡来收，他没有地狱龙的情况下，这样是送费的。这个然后被把他手里这个刀，把他 cover 太笨了。这波拉莫斯再顶上幽灵。或者直接顶锤子也可以，他这边手上就有塞了五个号，那电脑还开没？还开没？没事了，拉法兄弟 ，Come on， let's go baby。那哥林 làm việc cực kỳ tốt， 对，看到了，那哥林 làm việc cực kỳ tốt。那这波防守压力有点大。Lost down， 没有死。在 A whip， Come on， 哦，没有撞到。More five ball， 推上了。这边还得下团火，下团火。哦。被砍掉了。那我们先恭喜一下 King， 率先拿下了这局的胜利。这个开场也是非常顺利。Yeah, Sando Ramona now in China。在他的这个防守的选择上是有一些问题，他有的时候电法被迫去踩那个残血的地龙就很亏，也可以看到他在打的时候。那关巴古林会高，因为了 Fireball 能接不八比七，因为没办法。会落，会落，就 Sando Ramona， come on， come back。Yes。Bio three。Bad of three。而且 King 这边已经。很抬一手了，就是在那一波黑棋加上风城锤去进攻，他这种组合是会被一个皮卡全部吃掉的。而拉莫斯这边有费用优势的情况下顶了一个锤子，顶锤子他选择交毒药，你想他毒药去毒电车和这个地狱龙是解不掉对面的，就等于说这个他只是把上来电车和地狱龙吃掉他的锤子加后排，所以那波他其实可以交一个小电去保锤子，直接冲到塔把塔破掉，然后对面反打会不停的怼兵，然后他再考虑毒或者是毒加上法术来解。是的，那看下一回合这两位选手会不会相应。 OK， 变了，坦白听着是一个大皮卡冲对上一个小冲，xuất phát là gọi là bài gì bên kia lại là Lappy rồi, có lẽ vẽ như là họ đã giữ lại deck và vẫn giữ lại Lappy. Ramos chơi rồng ngu, bên này có rồng ngu chắc là keep deck rồi. Chắc thì 就看谁这个冲的好了. Keep deck, come on gas, yeah, hot rider, let's go baby. No, 那个对的是神剑珠，不是三冲了。Lumber, come on, Lumber, come on, Lumber. Too fast. 这野猪敲出两下。拜拜了嘞。是的，那下一回合应该是。King 这边是。Zamot 没有别的选择。Zamot 太大力不来人了，因为了，在这个赛呢。Chỉ có một người ngoại đạo, chỉ có một người ngoại quốc để đánh trong cái team của Nova thôi. Vì vậy là chỉ có Legend, chỉ có Tali hoặc là chỉ có Shadow Abbot đánh trong một ngày, trong một trận. Vì vậy là chúng ta có thể thấy là sẽ có người này ở, người này về, người kia lại đến. King 也知道这样，所以他没有选择去进攻。还要 Trophy 5-3-3-3。看到拉莫斯的野猪在上周也是登场的 ，King 选择搬掉的是电磁塔，而没有选择直接搬掉野猪，有可能会为他这轮留下伏笔。đúng rồi, Bonus Farm chẳng phải tốt, có IC Grid đã làm mua chắc, khá tuyệt vời rồi, bầm rất nhanh. Còn làm chưa kịp tăng tốc thì đã mất rồi. Bandit.
Bây giờ là Hogrider, Hogrider đánh bên bên rồi. Có Rappi bên này. Hợp lý, hợp lý. Tại vì là một con Rappi đi sẽ đi bên kia. Rồi, rất hợp lý, rất hợp lý. Sakura một đang bẩn bắt kịp được trận đấu. Đặt con Golem IC cực tốt. Mình nghĩ là Golem IC đặt đập không cần phải đặt xa như vậy. Sakura mốt là ai thì chúng ta không cần phải không cần phải hỏi nữa, tại vì anh quá nổi tiếng rồi, lượng follow của anh cũng ngang ngửa với lượng một người nổi tiếng ở Việt Nam. Đó, 这个失误有点严重，因为如果砸到的话，这个地狱龙是可以保下来的。那这波野猪的话，进攻地狱龙还可以把这个黑棋给吸死。quay trở lại với trận đấu thì Sakura một đang vẫn kiểm soát được tình hình, tuy nhiên thì gạt đầu Zappy lại có Zappy phai bốt đi. Nếu mà có phai bốt trong tơ này thì hơi bị rồi, đúng rồi. IC Fritz chảy đi em. Và chặn được con này, cực tốt. Hoặc đầu trượt trượt, hoặc lên đi, lên chạy đi, chạy đi. Gas no, gas so. Gas no, zap. No, zap. Phải bộ Luber. Trời ơi, đặt Luber như vậy là lỗi rồi. IC Free chết mất rồi. Wow. No, no, no. So, I said this Yezhu can be considered not to be out. Because if this Yezhu is 那这边 King 是干掉了亚洲冠军之后，把世界冠军给干下去了。是一个很有实力的。很tệ đến từ Sandra Moss mà mình không hiểu tại sao lại tệ như vậy。这也是为 JDG 拿下了开门红。因为拉莫斯作为。